Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sahabati ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la man yasma'una wa la man hawalaina shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma aftah masami'a qulubina bijahil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kama waffaqtana lil ilmi wat ta'limi wafiqna Allahumma lil fahmi wal amali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alimanitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Allahumma inni a'udzu bika an adilla wa dhalla aw azilla aw zal azima aw dhlama aw jahlu jala alayya wa abghu alayya thumma ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin wa ila ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa azwajihi ummatil mu'minin wa dhurriyyatihi wa nibati wa sahabati ajma'in wa jami'il awliya'i was salihin wal ulama'i al amilin wal musannifin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa ila masyayikhina wa muallimina wa abaina wa ummahatina bi anna Allah yarhamuhum wa yuli darajatin bil janna wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa ulumihim wa anwarihim bid dini wad dunya wal akhirati bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mangga urang lajeng hanca sim kuring urang nazomkeun heula ti halaman 22 mangga dibuka. Pilar kedua, mengimani Allah Subhanahu wa taala berbeda dengan makhluk. Halaman 23 bait ke-8. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Dua yakin Allah bukan bentuk jasad, bukan benda, bukan apa yang punya had, tak satu pun tak terukur, tidak ada bagiannya, tak terkurung. Allah sungguh tidak memerlukan tempat, arasy yang hebat bukan baginya tempat dari langit. Pada makhluk mana mungkin Allah tunduk. Allah tidak dekat dengan arasy langit, tidak jauh dari bumi sempit. Dalam Quran tambah ila 26 dengan ala. Istawa ala taklukan semua, istawa ila kehendaki sempurna kedudukannya. Namun Allah dekat bukan karena jarak. Allah saksikan tak beda jarak, waktu, tempat. Allah ada sifatnya tak perubahan.
Allah suci tak alami perpindahan, dari sifat makhluk tidak tersifatkan. Wujud Allah akal sangat memahami, mukmin melihatnya di alam surgawi. Imanilah melihatnya nanti. Makanya bait ke-13. Waktu tempat sebelum Allah ciptakan, Allah ada, sifatnya tak perubahan. Allah suci tak alami perpindahan, dari sifat makhluk tidak tersifatkan. Allah tidak butuh tempat, ya. Waktu dan tempat anu ieu dibandingkan sareng urang mah tos ayana teh lebih awal gitu ya, waktu dan tempat itu. Nah, waktu ayana diciptakan ku Allah, tempat ge ayana diciptakan ku Allah. Nah, sebelum waktu dan tempat Allah ciptakan, urang tos diulang-ulang ti kamari, nya Allah mah dengan segala sifatnya tos eksis gitu. Gitu kan? Allah, bahwa Allah wujud, bahwa Allah semua sifat-sifat tos memang gitu. Teu diawali ku waktu, maka setelah adanya waktu tempat, Allah dan sifatnya tetap tidak ada perubahan. Misalkan ini bab tempat yang dibahas, anu banyak orang keliru di dia. Sebelum Allah menciptakan tempat, baik langit, bumi, aras, segala macam, kan Allah mah teu butuh tempat. Maka setelah ada aras, bumi, nanaon ge, Allah mah berarti tetap teu butuh tempat. Maka sangat salah, sangat kacau logikana lamun aya akidah atau ajaran yang mengatakan Allah aya di aras. Nah, make jadi aya di aras. Dasar acan aya aras ge, Allah tuh gitu kan ada. Nah, setelah aya aras make Allah pindah ke aras kan berarti gitu. Nah, prinsip orang akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Allah ada, sifatnya tak perubahan, nggak ada perubahan sifat. Terus gitu. Sorry Sayyidina Ali mah, kana Allah wa huwal an ala ma alaihi kan. Allah teh ayana teh dengan segala sifatna, nya ayana ge kitu gitu. Allah mah berubah segala macam, ya Allah mah tidak mengalami perubahan. Justru Bapak Ibu sadayana, perubahan itu sifat asli makhluk. Para ulama upami berdalil, berargumen, ya, secara akal, rasional, logika bahwa urang teh makhluk, alam teh makhluk, anu janten patokan adalah perubahan. Naon wae anu berubah pasti eta teh aya awalna, itu prinsipna. Urang berubah sadayana? Berubah. Lebih hebat deui langit berubah? Berubah. Semua benda-benda langit yang hebat berubah. Semua yang mengalami perubahan itu kan, tiap saat ada perubahan, ada perubahan. Maka itu adalah baru, itu adalah makhluk. Hiji-hijina anu tidak mengalami perubahan dengan segala keagungan kemuliaannya adalah Allah Subhanahu. Nah, ia maksud bait ke-13, waktu tempat sebelum Allah ciptakan, Allah ada, sifatnya tak perubahan, tak ada perubahan. Nah, ia dipasang sing pageuh dina akidah urang sadayana. Ini zaman syubhat Bapak Ibu, zaman banyak pemikiran-pemikiran anu menyimpang gitu. Allah suci tak alami perpindahan, dari sifat makhluk tidak tersifatkan. Tidak mengalami perubahan, tidak mengalami perpindahan. Kalau perubahan berarti ke sifat, kalau perpindahan berarti ke tempat. Mengatakan Allah ada di satu tempat sama dengan mengatakan Allah pindah, gitu kan? Mengatakan Allah ada di mana gitu, di Araskah, di Ka'bah misalkan, sama dengan mengatakan Allah pindah. Namun mengatakan Allah pindah berarti Allah teh aya keterbatasan, berarti Allah teh kurung gitu ya. Ku tempat di mana nu disebat Allah pindah ke ini.
Akidah orang mengatakan Allah suci talim perubahan, dari sifat makhluk tidak tersifatkan. Ini garis bawahi yang kalimat terakhir, ini adalah kunci tauhid. Laisa kamislihi syai'un. Kalimat itu intisari tina eta, bahwa dari sifat makhluk tidak tersifatkan. Apapun anu kapikir, anu kaemut, yang terbayangkan di pikiran kita, itu adalah sifat-sifat makhluk. Maka itu mual cocok disifatkan ke Allah. Mengatakan Allah ada di tempat, makhluk nu kitu mah. Mengatakan Allah terkurung waktu, makhluk nu kitu mah. Maka dari sifat makhluk tidak tersifatkan. Bait terakhir di pilar kedua, wujud Allah akal sangat memahami. Ia memperkuat nanti payun. Wujud Allah sangat dipahami oleh akal kita. Huwal awwalu wal akhiru wal zahir. Wal zahiru teh eta maksudna. Ayaan Allah teh kahartos pisan ku akal, justru nu teu kahartos mah lamun nyebatkeun Allah teu aya gitu kan. Allah teh aya jelas nyata. Teu kaharti keneh nyebatkeun tidak ada Tuhan, teu aya pangeran, teu aya Allah, eta mah teu kaharti ku akal teh. Justru nu kahartos ku akal mah mengatakan ada pencipta, ada pengatur, ada Rabbul Alamin Allah. Akal teh ka atas pisan. Dina bait payun akal jelas gitu. Ayat Quran jelas gitu ya. Wujudna Allah teh eces jentre jelas, bahkan tos nyampak sebetulnya dina masing-masing tiap orang. Nah ieu mah baris kahiji sebagai pembuka tos dibahas di payun. Nah, ayana Allah di alam dunia nama memang moal katinggal ku indra. Kaidahna lantaroni. Di alam dunia mah anjeun moal bisa ningali Allah. Bujeng-bujeng ningal Allah, jangankan melihat Allah, makhluknya pun tidak bisa kita lihat semua. Bapak Ibu, ari dina sekitar Bapak Ibu aya makhluk teh. Naon? Nah, ulah wakajin atau eta kuman, bakteri gitu ya. Ya main jin we. Ini kan aya kan terus kan? Pamidi dia aya ahli kesehatan, dokter pasti bisa mengatakan. Gitu ya. Terus? Jadi makhluk Allah aja nggak bisa kita lihat semua gitu ya. Nggak bisa kita ngelihat bakteri, nggak bisa kita lihat virus itu kan. Kamari cenah aya pandeminya. Ninggal teh virusna. Cenah eta gambarna, gambar doka gitu duka kumaha kan? Enggak, kita nggak ngelihat virus. Tuh makhluk nawai teka tinggal sadayana kurang. Atau enak mangana istri jin lah nya, lurus aya memang. Malaikat kan nggak kita lihat. Tuh, bujeng-bujeng Allah anu maha suci maha agung, makhluk nawai tidak bisa kita lihat. Jadi gampil memahaminya. Imun aya jalmi nantang sok lamun aya mah gitu kan, seperti Bani Israel nantang Nabi Musa, arinallaha jahratan, gitu nantangna. Kalau memang Allah ada, perlihatkan nyata jelas jahrah bagi kami. Nah kan bodoh gitu kan. Lamun aya nu kitu kumaha Bapak Ibu? Mun zaman ayeuna aya nu kitu dan memang aya kumaha walarna ku urang. Nah gitu. Tong sok jagoanan gitu walar. Kamu jangan sok jago mau melihat Allah. Kalau kamu sekarang bisa melihat virus, bakteri, kuman, mungkin saya pun akan mengikuti pemikiran kamu ingin melihat Allah. Itu aja. Jangan sok jago siga nu jagoanan hayang ningali Allah Rabbul Alamin. Kamu bisa melihat malaikat enggak gitu kan? Gitu. Tipe itu sedongengkeun Ibnu Abbas wae sanes. Melihat penampakan Jibril, penampakan bukan wujud asli. Ketika Rasul nuju ngobrol sareng seseorang, nu sanes mah teninggal, Rasul naros ka Ibnu Abbas. Kamu lihat nggak? Saya ngobrol dengan seorang. Iya, ya Rasul saya melihat ada laki-laki bersama engkau. Apa kata Rasulullah? Ini Jibril. Berupa manusia. Mau Ibnu Abbas meninggal, ini Jibril. Berarti bisa ninggal penampakan Jibril Ibnu Abbas. Tapi kata Rasulullah, nanti kamu akan buta. Betul. Di usia tua Ibnu Abbas itu teninggal.
anu di Taif makamna. Ini, gitu ya. Nah, itu memang pernah terjadi. Akidah ingin melihat Allah di dunia. Bani Israel. Kumaha walaran Allah? Fa akhadhathumus sa'iqah. Gitu walaran teh. Mereka, Musa tunjukin kalau benar Allah ada, ingin melihat nyata. Di walarna teh naon? Langsung disamar ku petir. Itu orang nu kitu karena orang begitu udah ngaco logikana gitu. Moal bisa iman nu kitu mah. Dan terus terpercaya karena ayana bahkan manehna teu berpikir logis gitu. Susah. Betak nu dituduhkeun teh malah azab ku Allah teh kerja minu kitu. Nah ini di dunia gitu. Tapi tinggal kalimat kedua, mukmin melihatnya di alam surgawi. Mukmin melihat di alam surga, melihat Allah. Nah, ya keyakinan orang berdasarkan ayat dalam surat Al-Qiyamah, wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhiratun. Wajah-wajah kaum mukminin hari itu nadhirah. Nadhirah teh moncorong, bersinar, bercahaya. Siapa nadhirah itu? Di tafsiran ku para ulama sahabat, wujuhun nadhirah adalah wajah-wajah pengikut ahlus sunnah wal jamaah. Nah, tadi kupun Bapak prinsipnya dibahas. Yang mengikuti akidahnya Rasulullah, akidahnya para sahabat dan terus ma'al jamaah, mengikuti kelompok kaum muslimin. Mengikuti as-sawadul a'zam, tadi bahasanya di awalnya, di awal orang nggak bahas. Mengikuti mayoritas umat Islam. Nah itu wujuhu yauma idzin nadhirah. Kenapa mereka cemerlang wajahnya, berseri-seri, bercahaya, bersinar? Ila rabbiha nadhiratun, karena mereka melihat wajah Allah. Nah itu. Allah bisa dilihat, bisa. Kapan? Di surga pada hari kiamat. Bisa. Tapi kembali kanu tadi Bapak Ibu, kanu mana? Dari sifat makhluk tidak tersifatkan. Tapi orang tetiasa ngabayang-bayang ayeuna di dunia seperti orang ngabayangkan melihat sesuatu tetiasa. Cekap orang meyakini bahwa bisa melihat Allah di surga, di akhirat. Cekap segitu. Kumaha carana? Pernah para sahabat bertanya ke Rasulullah. Hadis sahih Imam Bukhari. Para sahabat bertanya ke Rasulullah, ya Rasulullah, apakah nanti kita bisa melihat Allah? Narus ke Rasulullah. Rasul mengajak cerdas para sahabat. Suruh para Rasulullah, kalian gimana? Apakah kalian di dunia ini melihat matahari dan bulan berdesak-desakan? Gitu Rasul teh. Kalian melihat matahari bulan berdesak-desakan enggak? Para sahabat enggak. Nah, kalian pun bisa melihat Allah tidak berdesak-desakan seperti kalian melihat bulan dan matahari. Sanesnya rupakan Allah ka bulan ka matahari, tapi maksudnya cara melihatnya. Jadi maksudnya setiap orang akan melihat Allah sesuai dengan makomnya, sesuai dengan posisinya, gitu. Dan tadi itu ya Allah mah teu kabatas ke tempat. Lamun ninggal pada selesai berarti Allah ada di satu titik gitu kan? Bener? Sehingga kudu numpuk di eta tempat. Sedangkan Bapak Ibu di surga terang teu Bapak Ibu luasna surga? Abdi mah terang. Da diwartosan ku Al-Qur'an. Saur Allah dina Al-Qur'an, surga teh arduha adis samawati wal ardh. Ieu pasti leres ieu mah. Soal Al-Qur'an. Lebarna surga teh adalah lebar langit plus bumi. Ari bumi sabaraha lebarna? Tuh terang orang manya. Bumi mah aya etangana. Ari langit sabaraha lebarna? Ya. Bujeng-bujeng etang langitna, benda langitna we sanes? Lebar matahari berapa? Gitu ya. Lebar Antares berapa? Lebar Sirius bintang-bintang anu raksasa. Terus ayeuna di mana ayana
bintang-bintang eta di galaksi. Lebar galaksi berapa? Wah. Ai galaksi itu miliaran. Wah. Tah, ayeuna langit, wadahna semua. Berapa lebarnya? Eta teh nembe lebarna. Bapak Ibu, dina ilmu matematika aya lebar, aya panjang. Ari panjang lebih ageng tina lebar atau sami? Lebih ageng tuh gitu maksudna. Lebar wae. Aduh kasakumaha? Teu kahitung komo panjangna eta teh surga. Tuh. Atau bumi emang alit katanya. Galaksi mah kecil, surga mah gabungan semua Allah. Tapi di surga kan orang fisik teh diagengkeun. Moal saageng kieu moal. Jarang kungsi Nabi Adam awal 24 meter tinggina. Moal saaralit kieu. Dan memang cocokna kitu. Nah, di surga orang meyakini sesuai dalil Al-Qur'an tadi, surat Al-Qiyamah, sesuai hadis-hadis sahih, ya di akidah Ahlussunnah wal Jamaah, anu ketika ada penyimpangan bid'ah, ada orang menolak itu, kual Imam Abu Hasan Al-Asy'ari diperkuat, ditegaskeun deui, ditambahan ku dalil-dalil akli. Di zaman terus berubah, butuh teu cukup ayat Quran, teu cukup hadis itu kan, berkembang. Orang beda pemikirannya. Zaman Nabi ngadangu Quran, blek iman langsung. Zaman ayeuna teu cakap gitu, maka berkembang ilmu. Itulah peran ulama Bapak Ibu. Numawi kunaon ti payun mun ditaros bade milih ngiring ikut Nabi atau ikut ulama? Ikut Nabi, ikut ulama. Teu kaya ngarang ikut ulama. Karena kalau ikut ulama pasti ikut Nabi. Nggak mungkin ulama ngakeun Nabi. Tapi kalau langsung apa? Jajagoanan, saya mau ikut Nabi. Bisa-bisa sesat. Bisa-bisa salah. Gitu. Siapa yang paham Quran? Siapa yang paham hadis? Para ulama. Jadi mengikuti ulama adalah garansi kita bisa mengikuti Nabi. Mun sosoranganan tadi teh ya, hayong kana Quran langsung kana hadis, kaos ngartos wae gitu kan. Bisa-bisa tadi lepat memahami ayat, sangat rawan itu. Jadi mengikuti ulama itu bukan nggak mengikuti Rasul, cara terbaik, cara paling selamat membuat kita bisa mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, di antara ajar Rasul adalah ya, mukmin melihatnya di alam surgawi. Cekap diyakini gitu ya, nggak usah memikirkan, membayangkan kumaha seperti apa. Da benten alamna, gitu ya. Kan Bapak Ibu bujeng-bujeng zat Allah na surga nawai kabayangkeun moal. Kan prinsip surga teh mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Itu sifat surga. Ibu-ibu, surga teh can pernah katinggal ku soca. Surga teh can pernah kadangu ku cepil urang. Surga teh teu kageurenteskeun dina hate indahna. Upami Bapak Ibu satu keindahan pernah kabayangkeun begitu dugi teh, oh kieu aneh kan? Bapak Ibu ketika sebelum haji umroh coba emot-emot, kan centerang Ka'bah tenis, tapi terus kabayangkeun Ka'bah, atos kan? Aya gambarna gitu ya, aya gambar, aya fotona, begitu gok teh kumaha teh? Henteu kaget teuing kan? Ya bingahna teh paling oh iya, gitu paling segitu gitu ya. Oh iya, Ka'bah teh, oh di dia paling gitu. Tapi coba Bapak Ibu bayangkan, kalau kita mendapat satu nikmat kebahagiaan, anu begitu orang pertama ninggal teh, teu pernah kabayangkeun, teu pernah kaemutkeun, betul-betul baru saat itu dilihat dirasa, bingah teu? Wah, nu ieu janten teori motivasi. Dina teori motivasi aya naon semacam naon margina di teori marketingnya dianggo aya istilah naon door prize, aya kan? Sok Bapak Ibu aya kejutan. Bapak Ibu bingahan mana? Cek simpuring teh kieu. Bapak-bapak ibu-ibu ahad payun ngaraosnya insyaallah ke dina hanapeun tempat serikna aya amplop.
aya amplopan mingun payun kumata tos hati-hati kan begitu hadir mingun payun kumata bingah teh bingah tapi tersempurna karena udah ada di benak ada tapi pami simkuring ngarahasiakeun ibu-ibu ngaos bapak ngaos teu aya bayangan akan mendapatkan amplop gitu kan begitu bapak ibu teh naon misalkan beres ngaos di tempat salik masing-masing aya amplop eusina 1 juta ewang kuma bingahan mana bingahan nuka 2 kenapa karena mendapatkan kebahagiaan tanpa diduga-duga. Bapak Ibu, tinggal ini kaidah motivasi penting. Tinggal ketika Allah memberikan penghargaan bagi yang bertakwa, kuma kalimatna. Untuk membahagiakan orang yang bertakwa. Aya istilah memberikan rezeki bi ghairi hisab. Lihat pahala orang sabar. Pasti kaidahnya bigoiri hisab. Itu cara Allah membahagiakan. Dia mendapatkan pahala, keuntungan di luar hitungan. Hitungan nama pahala teh sakit tapi iya mah enggak. Di luar prediksi gitu. Cek prediksi malah rezeki teh datangna tina pendapatan bulanan, tina usaha. Iya mah kenging rezeki di luar dugaan itu. Disebutna teu disangka lebih bahagia kan? Lamun orang usaha gado rezeki tina warung, tina toko, ti kebon, tina naonnya usaha bisnis biasa-biasa aja ya. Paling cek orang teh nyawa. Ya memang ini usaha saya. Tapi lamun orang kenging rezeki di luar itu, nu teu disangka-sangka, teka pikir-pikir bakal tidinya sumber rezeki teh. Wah itu bahagianya luar biasa. Nah surga teh gitu. Surga nawae teh tiasa kabayangkeun komo nu gaduh surga komo Gusti Allah teh gitu. Itu mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, itu sifatna surga. Lamun anu naroskeun gini eta dina Quran. Nah, jannatin tajri min tahtihal anhar dina surat Ar-Rahman kan aya bidadari aya minuman eta kumaha eta mah namina takrib teh eta mah hanya cara mempermudah pemahaman manusia. Dajjal mah Bapak Ibu ini cara kerja otak urang mah Bapak Ibu moal tiasa mempercayai atau membayangkan sesuatu anu teu kaemut. Lamun anu sesuatu anu teu aya dina hadir dina emutna urang moal paham. Sim kuring bade nyontokeun, bade nyebatkeun, Bapak Ibu terang teu buah khurtum. Aya teh dina benak ngabayangkeun teu? Henteu, maka moal ngartos, da teu kabayangkeun. Terus teu kabayangkeun, bleng we namina bleng. Teka hartos ditaros teh duka data aya tapi lamun sim kuring nyebatkeun misalkeun naon wae buah pir terang kenapa tahu aya bayangan aya masing-masing punya bayangannya kan sim kuring nyebat satu tempat misalkeun satu tempat Amerika aya bayanganna pasti aya bebas ngabayangkeun naon wae gitu kan aya nu ngabayangkeun patung Liberty aya nu ngabayangkeun naon gitu anu teh acan haji umroh ulah ke Amerika tuh nu teh acan haji umrah disebutkan Madinah. Aya pasti aya bayangan kan? Pasti. Tuh, maka dia bisa paham apa itu Madinah. Tah, Bapak Ibu lamun surga ya Allah nyiptakeun akal urang teh. Kieu we misalkan prinsip teh, tos surga mah pokona mah aya tos. Enggak. Da surga mah makhluk, bisa dibayangkan. Maka boleh membayangkan surga dalam arti sesuai ayat Quran boleh, da makhluk. Sanes Allah sanes Rabb. Maka dengan Quran ngarah ka hartos. Cobi Bapak Ibu, lamun ninggal dina Al-Qur'an surga teh taman-taman anu indah, anu aya sungaina teh kan nu gemericik air, wah buah tinggal metik gitu ya. Bari bersandar dina dipan kan atau dina kasur nu kursi nu mewah. Indah teh?
Indah. Tapi surga asli nama lebih dari itu. Itu teh baru membayangkan perumpamaan aja. Padahal asli nama lebih daripada itu. Asli nama gitu. Tentang segala kenikmatan surga. Ngabayangkeun kitu unggul Bapak Ibu di surga sakitu legana, sakitu mewahna, gitu kan? Anu misalkan contoh aya buah-buahan di Al-Baqarah. Buah-buahan teh malirip. Tapi rasana beda. Misalkan orang jeruk sami bentuk nama, tapi rasanya beda. Penasaran nggak? Nuang nu hiji pasti enak. Nuang hiji teh. Di surga Bapak Ibu tidak ada hal yang buruk sedikit pun. Matak di surga punten teu aya kahampangan. Di surga teu aya micin, teu aya. Eta teh kan menyiksa. Betul? Di dunia makan senikmat-nikmatnya makan lah berakhir dalam ketidaknyamanan. Betul? Sok, makan di mahal, beli ratusan ribu itu kan hanya 2 orang sejutaan. Ujungnya sama jeung makan bala-bala. Nggak nyaman ya? Ujungnya nggak nyaman tetap. Minumannya ujungnya nggak nyaman. Dunia. Tapi surga mata aya. Punten, ibu-ibu nggak ada halangan, nggak ada. Dan begitu mengganggu, serba nikmat. Di setting ku Allah tubuh teh teu aya kitu, terus beda settinganna. Cobi nuang hiji jeruk. Kade tong ngabayangkeun seurting bisi mencret tema dunia. Moal di surga moal aya kitu. Nuang hiji jeruk teh nikmat luar biasa. Penasaran kan? Pingin nambah. Begitu ngambil yang kedua beda rasanya. Kumaha? Penasaran teh? Wah, gini beda ieu mah, lebih nikmat. Maka ingin ngambil 3. Lihat, itu buah di surga kayak gitu. Kan orang mah ngambil hiji, wah enak. Ngambil kedua, masih enak. Misalkan enak. Ngambil katilu, entos kan. Orang tahu diri, wah seurting mah. Nah itu dunia. Di akhirat itu namanya negeri kenikmatan. Nggak ada. Ya. Henteu aya apana serba nikmat, Allahu Akbar. Serba nikmat. Tak terbatas. Nggak aya pun naon wae anu di dunia teu nyaman di akhirat teu aya. Teu aya. Gitu di surga teu aya. Nah, itu ya kayak orang. Nah, puncakna nikmat surga teh adalah melihat Allah. Diriwayatkeun dina hadis Muslim, Allah teh naros ka penduduk surga, kalian mau nggak aku tambahkan nikmat lagi? Saur ahli surga, ya Allah apalagi? Engkau sudah buat wajah kami cemerlang bercahaya, engkau sudah masukkan kami ke surga bernikmat, engkau bebaskan kami dari neraka. Memang ada nikmat apa lagi? Dina pikiran ahli surga teh, ya udah selesai lah gitu. Apa kata Allah? Maka Allah membuka hijab. Dibuka hijab. Dibuka hijab, lalu bisa melihat. Itulah puncak nikmat surga. Anu dina pembahasan Imam Al-Ghazali, melihat Allah di surga itu adalah rahmaniyah Allah. Rahmaniyah Allah kan aya 4 jenis, tadi bahas di payun. Puncakna rahmaniyah Allah, nikmat Allah yang Allah berikan yang tidak bisa melalui siapapun adalah melihat Allah di surga. Nah itu kena disuhungkan ke orang. Allahumma rzuqna nazara ila wajhikal karim. Ya Allah, berikan kepada kami karunia rezeki bisa melihatmu di surga nanti. Gitu. Nah, imanilah melihat wajahnya nanti. Kadang kena iman, cekap iman. Terkadang ngabayang-bayang sampai kemudian menganggapnya sama dengan penglihatan di dunia. Cekap mengimani secara global, ia akidah Ahlussunnah wal Jamaah nu diajarkan ku Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Nah, seperti Imam Abul Hasan Al-Asy'ari itu ya bukan membuat madhab baru, tapi ketika ada fitnah, ada masalah, ya butuh diluruskan gitu kan. Nah, nu ngalalempengna iya gitu. Da beda zaman kan berkembang terus berkembang. Seperti tadi, punten, sok Bapak Ibu,
lamun tanpa ulama nya bab haji punten mangga bab haji lamun tekstual nganggo hadis bingung bah kembali ke Quran kembali ke hadis ini harus sok kumaha eta ngawadahan jalmi tadi di Mina kuku Quran hadisnya sek kumaha eta babukub di Arafah tempatnya sekitu-kituna adik Saudi kan ingin nambah terus di Muzdalifah nggak bisa butuh namanya butuh kontekstualisasi reformulasi bahasa kerennya butuh apa pemaknaan lagi kumaha nerapkeuna da zamanna beda gitu kan Bapak Ibu bujang-bujang nu kitu ari jamarot benten teh jeung zaman Nabi benten kan zaman Nabi mah buleud di luhur aya tanda apa tugu gitu kan atau mungkin tong wakal zaman Nabi lah zaman kadinya karena ini terus benten 4 lantai bentuknya memanjang nggak bisa nah itu ada karena ulama gitu lamun gitu suudon terus waktu sah haji memual berarti mau aya haji tuh ke kiamat dah yang asli siga zaman atau bisa-bisa malah menyerang dibongkar gitu nggak bisa nah untuk menerapkan agama itu butuh ulama hanya ulama yang paham bagaimana mengkaji ayat hadis saya disimpulkan oh boleh kenapa karena di zaman Nabi pernah terjadi ketika ayat sahabat yang ini telat tawaf telat sa'i gitu henteu sesuai jeung Nabi aya di zaman sahabat anu hajina teu sesuai sareng Nabi ada datang-datang ya Rasul abdi mah teu acan ieu Nabi mah tos beres berarti Rasul abdi mah da ieu heula nami kieu Rasul selalu jawab if'al wala haraj kitu Nabi if'al wala haraj lakukan enggak apa-apa oh berarti ini kaidah tuh ulama nu paham itu sehingga jadi oh enggak masalah ada formulasi ada gitu ya pembaruan lamun saklama kan sesah kayak tadi sami simkuring ngalamin anu di nuju di Mekah ngontak simkuring ieu kumaha di Mina jadi tempatna gitu ieu teh kumaha apakah contoh nu urang teu ka Muzdalifah langsung ke apa Mina Jadid gitu udah caket Mina Jadid sama Muzdalifah ya udah itu pami urang bade tekstual tadi gitu sesah komo leung mun nyalira nya angkat sorangan gampil tapi ketika kita membawa jamaah ratusan gitu kan bahkan pernah tadi simkuring ayat tadi teh sama teh kenging hati-hatinya ibadah teh kedah ke ulama teh pun bapaknya uang imah ngadongengkeun jadi aduh cenah palaur haji plus teh teu balener pembimbingna ada sanes kiai-kiai tuh wah itu bapak tadi kan ari ibadah mah nikmat keneh haji biasa ngan mun urusan dunia nikmat haji nya dunya teh hotel na makan na tapi kan orang sanes bade kikituan haji teh kan namanya haji cari makan ya cari ibadah nah simkuring ngalaman langsung aya wargi anu kebetulan hajian naon gitu naon Bapak Ibu sadayana maksakeun ka Mina anu sunat eta dugi ka asar teu acan dugi ka Arafah Kang ieu kumaha aduh cabut teh kumaha teh ikut ka mana cobi hampir-hampiran ngudag sunat hampir-hampiran mengorbankan sanes wajib rukun tah Bapak Ibu punten perhatuskeun ieu penting di dieu urang kedah husnudzon ka ulama teh kitu kan zaman aya punten zaman ayeuna mah naonnya masyarakat teh sok pinter tidak memahami dirinya tuh orang awam teu bisa nanaon ngan menang maca unggul menang nimut di Google maca di Google ke Mina tanggal 8 sunat harusnya ke Mina dulu bukan harusnya ke Mina kan gitu sunat mah ka Mina heula tanggal 9 pagi baru ke Arafah begitu di muhajirin geuning langsung ke Arafah wah ini enggak sunah suudzon ka ulama Bapak Ibu punten ari ulama sareng Bapak Ibu pinteran saha ilmu agamana atuh kunaon tara husnudzon berarti ulama mah kikituan teh aya ilmuna terus tak gitu tadi suruh merpati gitu kan zaman mah kitu sanes kan kadang orang teh ketika kita melihat tindakan orang pun bapak tong tebe-tebe
kan painten pun bapak teh atuh jetebih jeung urang teh moal tiasa dibandingkeun ilmuna kan atuh berarti ketika pun bapak bertindak teh pasti eta teh nganggo ilmu agama kan lebih dari yang kita pikirkan ketika bertindak ABCD teh gitu da ilmuna beda jeung urang kan gitu urang mah mikirin teh satu aspek beliau dengan segala keilmuan mungkin berpikir ABCD anu mungkin tidak perlu diungkapkan semua dan mau diungkapkan gitu can pugu ka hartos terus bukan ngajakan dak kayak seperti ilmu teh bapak ibu punten beratna ilmu teh tiasa sada diungkapkan nya kedah memperhitungkan ieu saha jeung saha ngobrol gitu kayak lamun dibahas ka hartos moal gitu lamun teu ngartos jadi fitnah kan luhur teuing salah paham jadi fitnah di masyarakat gitu. Nabi kunaon para sufi yang mengatakan bahwa misalnya tidak ada di jubahku ini hanya Allah saja. Eta teh sanes salah, tapi bahaya ke masyarakat. Keur manehna mah bener. Ngan keur masyarakat bahaya. Da moal kaudag. Bisa-bisa masyarakat menganggap oh berarti anu aya nu nganggo jubah teh Allah gitu cek masyarakat mah. Keur manehna mah sanes. Bukan dia mempertuhan dirinya, tapi dia kehabisan ungkapan cinta tentang kedekatan dia dengan Allah. Tapi tetap secara syariat kan dihukum, halaj dihukum kan, Abu Jahal Busami dihukum karena ini bahaya bagi masyarakat. Pamit orang tong tebi Syekh Siti Jenar, sanes? Syekh Siti Jenar kan dihukum. Bukan beliau salah secara individu, efeknya ke masyarakat bahaya. Dia sendiri aman itu ya puncak tauhidnya. Tapi ketika masyarakat melihat, wah bahaya iya, bahaya, gitu. Nah, jadi kan mempertimbangkan umat. Tapi tersadaya berat itu Bapak Ibu. Coba bayangkan, segala tahu tapi jangan serba diberitahu, kan berat itu. Da godaan ilmu mah, hoyong ngomongkeun godaan itu. Tapi ketika kita justru makin alim, kita harus ngerem. Kayak teu kabeh kudu dibejakeun teu kabeh. Gitu ya simkuring begitu beres masantren ya beres ya ka Purwakarta nempangan bapak canika nasihat pertama masih emut berarti tahun 2000 beres abdi masantren beres kuliah wangsul gitu kan nasihat bapak tuh pertama apa laisau apa kullu haqqin yuqal nasihat pertama tidak semua kebenaran harus dikatakan. Wah kunci bagi abdi karena beliau tahu menurut Nabi kan tos ngaos tos naon gitu kade di masyarakat teu kabeh kebenaran harus diungkapkan gitu ada kebenaran anu ini nggak wajib disampaikan mau disampaikan bakal menjadi fitnah nggak ada. Abu Hurairah apa kata Abu Hurairah sa anu pangseuna riwayatkeun hadis Abu Hurairah tapi kata Abu Hurairah tidak semua aku sampaikan. Kalau semua aku sampaikan, leherku sudah digorok orang. Gitu. Abu Hurairah. Tentu bukan menyebutkan ilmu, tapi mungkin ada itu benar, tapi mungkin itu nggak perlu disampaikan. Dan fardu ain misalkan, bisa nggak perlu. Abu Hurairah kan menahan diri dengan segala kedalaman ilmunya. Tah biasanya fitnahna alim itu di situ. Tekuat nahan diri untuk sekali diungkapkannya jadi fitnah, wes salah tuh diungkap-ungkap lu gitu di YouTube gitu kan. Kan di YouTube semua orang melihat gitu kan. Tino pang bodoh nak sampai ke pang pinter nak. Nah, kalau kita ini berat zaman itu gitu. Kan nu data nu sederhana aja gitu. Nah, gitu. Atau mungkin itulah Bapak Ibu kelemahan ngaos di medsos gitu. Misalkan ngaos itu kiai unggul ya jamaahna teh. Kan pasti tinggi kan dan kiai unggul ngaos lagi tapi ketika diliput udah jadi tayangan YouTube anu ninggal saha kan jadi semua orang lah itu Nabi guru-guru simkuring mah tara gitu di YouTube malah aliman mungkin karena tadi gitu simkuringnya jadi mengurangi karena guru-guru gente gitu lalu lebih hebat karena mungkin tadi gitu bisa distorsi aya pengurangan nu tadi kieu
Jadi tadi teh ya. Jadi beda pemahaman gitu. Di dia mah ngaji teh keur alumni, keur santri wungkul anu bisa diajak berpikir tinggi gitu ya. Begitu disiarkeun mah wah jadi apa? Audiennya jadi macam-macam gitu kan. Campur gitu nah. Tapi ngaos anu paling saya mah ya seperti gini, hadir ke majelis itu pengabdian. Nah, ibu bisa nanya ten orang kedah menjaga husnudzon bujeng-bujeng ka ulama kajalmi jahat wae ajaran Imam Ghazali kedah husnudzon. Eta teh kajalmi nu jahat, tukang maksiat sekalipun. Piraku kanu tukang maksiat orang diajarkan husnudzon atau komo ka level para ulama tadi. Tapi Bapak Ibu sekalian justru adab tertinggi ka guru teh adalah husnudzon. Dan godaan terberat sikap orang ka guru ka ulama adalah suudzon. Paling berat. Non paling berat teh karena mungkin ada tindakan guru, pendapat guru, ucapan guru orang teu kailmuan ku urang. Cek ilmu orang mah eta teh salah mungkin. Nah disitulah ditaruhkan zon. Ditilu pertaruhan husnudzon. Mun orang tetap tiasa husnudzon karena apapun sikap tindakan guru karena mempertimbangkan ilmu agamana, itulah adab tertinggi, itulah sumber keberkahan ilmu. Minimal meureunnan da eta mah ulamanya pasti aya saena urang we teu ngartosna teu sampai menggunjing kitu keunana ka ulama teh. Karena mah cobi sok ka ulama-ulama, Bapak Ibu di Indonesia teh teu aya lah gudangna ulama kajaban Nahdlatul Ulama. Gitu. Lamun para ulama-ulama NU tos membahas sesuatu keluarkan segala ilmuna, wah udah gitu. Tapi para ulama itu kan sederhana dan melihat tadi ya. Tapi kan banyak yang suudzon kan, orang terang gitu teh ya gogodana teu ngukur diri gitu. Itu mah ulama, orang mah awam teh gitu teh gitu. Tipayun sebenarnya nyontogeuna lamun HP resak bade kunya lira, bade dicana ke tukang servis. Padahal lamun kunya lira dosa teh sesat moal. Paling parah apa akibatnya? HP matot kan, mati total, selesai. Nah, ari urusan HP atuh meni kita husnudzon ya. Padahal tukang itu bisa wae teu bener tuh kan. Nah, urusan agama kok dibalik gitu. Padahal agama mah pertaruhanna bukan urusan dunia yang bisa beli lagi, urusan iman gitu kan, urusan akhirat gitu lagi kan. Nah ini orang sadayana kedah gitu. Tapi alhamdulillah mudah-mudahan orang istiqomah ya. Orang bersyukur gaduh guru pun bapak ulama sepuh gitu. Anu tawaduna luar biasa, tawadu gitu. Ya alhamdulillah. Berkahna makin ageng. Alhamdulillah. Nah ya kedah diimani ku orang sadayana. Ya. Perjalanan berguru Nabi Khidir ke Nabi Musa. Nah, itu kan sebetulnya Sir Imam Ghazali mah eta teh pesan besar nama Bapak-bapak. Nabi Musa ka Nabi Khidir teh pesan besar nama di antara adab ka guru teh kudu husnudzon. Tapi Nabi Musa kan tinggi, tak diujina tinggi pisan. Nya ujian husnudzon Nabi Musa, coba nu kahiji naon ujianna? Ngahaja Nabi Khidir teh sebagai guru ngahaja melakukan sesuatu anu menurut syariat mah teh salah. Cek zahir mah salah. Hiji ngabolongan parahu coba. Sok secara zahir kumaha? Ngabolongan parahu akan mencelakakan. Kalau pakai suudzon gimana? Lah, nah kiai teh kieu. Nah guru teh kieu atuh nyelakakeun batur ieu mah. Nabi Musa enggak sabar da syariat, Nabi Musa enggak sebagai nabi bicara syariat. Kumaha Nabi Musa? Kalau ini celaka dong orang-orang. Ini bahaya. Ayazon. Satu. Apa kata Nabi Khidir? Kan cukup. Kan udah bilang jangan nanya itu. Tong nanya teh sing husnudzon gitu maksudnya teh. Tong loba tatanya. Sing husnudzon nih pokoknya masuk tos. Wah itu ada paling berat ka guru teh eta Bapak Ibu. Gitu. Henteu banyak komen gitu. Nuka dua, oke, iya rada hampang. Nuka dua, beres ya kan ti nama kapal, lungsuh di pantai. Ayah, budak alit dikumahakeun. Cobi Bapak Ibu, sok. Kumaha husnudzona? Ditantangna berat.
ngabunuh anak kecil. Hah, kumaha ya? Nabi Musa pakai kacamata dari syariat. Wah, waduh, ia mengabunuh ya. Kan ini syai'an imra'in, wah, munkar ini mana? Kumaha Nabi Khidir? Simple. Kan si baca antong tatanya. Khusnudzon kurin begitu. Ada Nabi Musa Nabi Emut langsung nyugun punten, punten abdi lepat. Lamun saatos ieu abdi nanya deui mangga kantunkeun abdi. Berarti teu cocok jadi murid teh. Nah, berjanji. Lamun naros deui sakali deui udah saya akan keluar. Tinggalkan saya enggak apa-apa. Padahal Nabi Musa teh capek, kenging capek melarian Nabi Khidir teh. Kan sampai nyebatkeun apa nasoba aku udah merasa capek gitu. Dugi kan ketiduran kan? Ketiduran di pantai di batu. Saking ku capek nak milarian guru, tos capek-capek milari guru, diuji gitu, diuji nanti. Terus 3 hari 3 malam berjalan, bekal seep masuk satu kampung. Begitu masuk satu kampung, terus tak anu nyuguhan pak. Ayeuna aya rumah gedung mau roboh, gitu ya. Ku Nabi Khidir dengan segala kesaktiannya ditegakkan lagi, dilempengkeun deui. Ya udah. Nabi Musa dalam keadaan lapar, tak anu nyuguhan. Terus saya berangkat Nabi Khidir, Nabi Musa teh, kenapa nggak minta upah? Kan kita sudah kerja. Kalaupun minta upah itu halal. Datos kerja jelas itu kan, bukan meminta-minta. Kumaha Nabi Khidir? Ya udah. Habis kesempatan. Tuh, Nabi Musa teh diajarkan hanya kuat 3 pelajaran. Sur para ulama, lamun Nabi Musa yuk bakal akan lebih banyak lagi hal-hal yang ajaib dari Nabi Khidir dipelajari. Nah, kadang-kadang gitu. Kadang-kadang seorang guru ngahaja gitu ya. Zaman dulu kita diuji. Sejauh mana husnudzon orang dipelihara. Husnudzon. Ya. Nah, di nabab ilmu Bapak Ibu saudara, di nabab ilmu itu sangat menentukan. Atas we. Jadi ari Imam Nawawi mah doana teh Allahumma astur aiba muallimi anni wala tahab barakati ilmihi minni. Doa Imam Nawawi. Ya Allah, tutupi aib guruku dariku. Jangan sampai aku tahu aib guru. Itu doa Imam Nawawi. Non magina lamun orang terang aib itu kekurangan guru, husnudzon dipertaruhkan kan? Akan sulit kita husnudzon kepada guru mun orang tahu kekurangan guru. Tapi satu sisi orang kena husnudzon. Berarti doana gitu. Jangan perlihatkan kekurangan guru kepadaku. Anu lamun tos terang eta kurang orang kan mentakwil tadi dengan husnudzon. Yang kedua ada, ya Allah jangan hilangkan berkah ilmunya dariku. Nah, tadi di antara anu menghilangkan berkah adalah suudzon. Nah mudah-mudahan orang ku Allah diaping dijaginya, berguru ka ulama di dia khususnya kabun bapa, dan terus menjaga husnudzon itu sumber keberkahan ilmu. Nah, orang ukur orang we itu siapa, kita siapa, itu pasti kan setiap orang Bapak Ibu ucapan seseorang, tindakan seseorang kan pasti itu dari ilmunya gitu kan. Nah, orang kembalikan kadinya. Sakitu nu kapihatur rubina udah najat ilmu manfaat kayak orang sadayana, orang doakan jamaah haji ya muhajirin nu can maruli minggu payun anu ayeuna masih di Madinah sing disehatkan ku Allah, digampikeun segala urusana, hajina sing jadi haji nu mabrur, tiasa uwi sadayana ka dieu ka tanah air ka kampungna dina kaayaan langkung saya lahir batina. Rabbana taqabbal minna wa aqbalna bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ibu-ibu nu teu acan haji, teu acan umrah, ahli majelis sing dipasen kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala, sing yakin Allah maha kaya, Allah maha benghar, maha luas, Ka'bah nu Allah, Makkah nu Allah, Haramain nu Allah, orang sing yakin ka Allah Subhanahu wa taala. Sini pasen kesempatan. Rabbana taqabbal minna wa aqbalna bisirril Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Oke, nda doa kayak pun anak dinten ieu final debat bahasa Arab nasional di Lamongan. Mudah-mudahan Allah diberikan kelancaran, kepasihan lisan ya, kekuatan argumen, dalil, berlatih memahami agama melalui debat nasional di aya musabaqah qiraatil kutub cabang debat. Rabbana taqabbal minna waqbalna bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mohon tutup ku kalimat thayyibah la ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ya Allah biha Ya Allah biha Ya Allah bihusnil khatimah Ya Allah biha Ya Allah biha Ya Allah bihusnil khatimah Muhammadur Rasulullah Ya Muhaiminu Ya Salam Salimna wal muslimin bin nabiyyi khairil anam wa bi ummil mu'minin La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karim wa 'azimi sultanik subhanaka ma 'abadnaka haqqa ibadatika ya ma'bud subhanaka ma dzakarnaka haqqa dhikrika ya madhkur subhanaka ma syakarnaka haqqa syukrika ya mashkur subhanaka ma 'arafnaka haqqa ma'rifatika ya ma'ruf subhanaka la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnayta 'ala nafsik falakal hamdu wa tatarawaka min ridha wa ba'da ridha Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tudahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi al-raghaib husnul khawatim wa yusaddiqu mawjil karim wa ala sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa qadri miqdarihi al-azim اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه اللهم صل على رسول من أنفسنا عزيز عليم أنسنا حريص علينا رب رحم بنا سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم وأعطنا الخير وادفع عنا الشر ونجنا واشفنا يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم صلاة تحل بها العقد وتفرج بها الكرب وتزيل بها الضرر وتهون بها الأمور الصعاب وترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين اللهم اجعل مجالسنا مجالس رسول الله وأيامنا أيام رسول الله وليالينا ليالي رسول الله واشرح صدورنا بعلوم رسول الله
واملأ قلوبنا بحب رسول الله وأطلق ألسنتنا بأنوار الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأدخلنا بحسن رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا واقبلنا بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقنا وفقه لنا وقرامات لنا في دينك توسلنا بتعليم أن ترزقنا الواسعة وأن ترزقنا الأمانة يا الله jadikan ilmu kami manfaat ya Allah ajarkan kami ilmu manfaat ya Allah pahamkan kami dan semua kerabat sahabat terhadap agama dengan belajar kami meminta dengan mengajar kami berdoa luaskanlah rezeki kami tentramkanlah hidup kami amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu